بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Вайна окху шахӀру Рамадан баттан 17-гӀа де ду. 1438-гӀа шо а ду вайн хӀижрерахьа. ХӀижр динчул тӀаьхьа шолгӀачу шарахь хилла тӀом бу иза, пӀераскан дийнахь боьржина тӀом бу иза. Иза хуьлу хьуна тӀаккха 1436 шо хьалха. Боккха тӀом хӀоьттина-кх Бадрунгахь, оцу Бадрун арахь. И тӀом хӀоттар бахьана хӀун дара техьа аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀижр динчул тӀаьхьа цуьнга шайша дин леладойтур ма дац, иза хӀаллак ца веш Ӏийр ма дац шайша, бохуш, Макки чохь хилла болу Абу ЖахӀил-гӀар, и Макки кура эли. Уьш тӀаман кечам беш хилла уьш. Новкъа хьайогӀуш къепал хилла, оцу къепална тӀехь ладогӀуьйтуш вай Пайхамар хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу къепална тӀехь ладогӀа дӀавахийтина Басбас ибн Джухни бохуш верг а, Ӏадди ибн Аби ЗагӀба бохуш верг а, и шиъ дӀавахийтина ладугӀуш хилла. ЙогӀуш къепал хаа ма-еллехь, Шемара хьайогӀуш къепал хилла, Хьарб кӀант Абу Суфьян коьртехь а волуш. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шина агӀонна, тӀаккха, дагавуьйлуш, хӀун деш бакъ дара техьа бохуш, дагавуьйлуш хиллера боху иза. И шайна тӀехь ладугӀуш бу техьа, бац техьа бохуша, ладогӀуьйтуш Абу Суфьян хилла. Шаьш гучубевлла ма-хиънехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца бусулба нах болуш, тӀаккха шен эскарца араваьлла хилла, араваьлча уьш хаа ма-беллехь, тӀаккха къурайши болчаьрга, оцу Маккахь болуш болу керистанахе, мушрикунашка хабар дахьийтина, цигара уьш берриге а шайн эскаршца арабевлла кхарна дуьхьал баьхкина а хилла. Оцу шиннан юкъахь къастам бан безаш Делан элча а хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Къуръан чохь догӀу: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين». Дала чӀагӀо йина хан хьахье ахь шуна шина тобанах цхьаъ. «أنها لكم», и тоба шуна хирг йолуш, «وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم». ТӀаккха шуна лаа ма леара, тӀаккха Ӏуттуш хӀума йоцуш йолу тоба, иза шуна хила лаа ма леара шуна, къепил тӀелата лууш шу а болуш, делахь а муьлхачу агӀор харжам бийр бара техьа бохуша, ойланаш еш шу а долуша, тӀаккха Дала хаам бина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цу меттехьа оцу дуьхьал баьхкина болуш болу мушрикунаш тӀамаца тӀебогӀуш хилла, царна дуьхьал тӀамаца дуьхьал ца хӀоьттича аьтту а ца хилла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакарах а дагавелира боху, Ӏумарах а дагавелира боху, тӀаккха кхин а дагаволуша, и шара де шега бохуша, шайн-шайн хетарг хьаала бохуш, вай Пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, кхийтира тхуна, олу-кх тӀаккха асхьабаша: «فعلموا أنه إنما يريد الأنصار». Ансарш бара цунна леънарш аьлла, хиира тхуна. «لأنه لم يكن بايعهم على القتال». Иза цаьрца тӀамаца мах бина вацара, кхидӀа иштта тхайна тӀедогӀуш долу хӀуманна, тхайна духатухуш долу, хьох духатухур ма ду оха, тӀаккха аьлла, иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелаьцнарш бара ансарш, амма тӀамаца арабовр бу аьлла чӀагӀо йина бацара уьш. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу меттехьа иштта оцу ансарашка шен ойла хӀума цо гучуяьккхича, فقام سعد بن عبادة رضي الله عنه. Ӏубада кӀант СаӀд хьалагӀаьттира. فقال, цо элира: «إيانا تريد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Тхо леа хьуна, хӀай Делан элча, элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам. قال: «نعم», элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам, леа шена, элира, шу беза шена. قال, элира тӀаккха СаӀд ибн Ӏубадас: «والذي بعثك نبيا بالحق», бакъонца хьо пайхамар вина хьавайтинчу Делах ша дуй ма бу хьуна, «لو أمرتنا أن نضرب أكبادنا إلى برك الغماد», Баркул ГӀимад бохуш юрт хилла, цунах тхайн доӀанаш дӀатохе, ле ахь тхоьга олахь, «لفعلنا», оха и дийр ма ду хьуна. «لو أمرتنا أن نخيضها البحر», нагахь санна ахь тхоьга амру дахь, и шайн доӀахаш хӀурда чу кхийса аьлла, «لأخضناها», и тхайн доӀахаш оцу хӀурда чу таӀор ма дара оха, тхайн догӀмаш чу таӀор ма дара оха боху маьӀна ду цунна, тхо муьтӀахь ма ду хьуна аьлла. «فسر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къамелах воккха ма вевира иза. فقال, цо ала ма элира: سيروا على بركة الله, гӀо шу Делан беркат шайн цхьаьна долуш. والله, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо ма йира, ша волчунах тера ма ву шуна, вай хӀинца чӀагӀонна дӀахӀуьттур болуш болу, тӀаккха и тӀеман меттигаш хьагуш, и къахьал хьагуш, тӀаккха и меттигаш хьагуш волчунах тера ма ву ша, и хьагуш ма ду шена, элира цо. فساروا, бахара уьш, حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم على أدنى ماء من مياه بدر, оцу Бадар хин уллера цхьана хин улле чохь биссалц шайн эскарца. فأشير عليه أن ينزل على أدنى ماء إلى العدو, Дала хаам бина, иштта оцу хин, оцу мелла уллехь йолуш йолчу, мостагӀан уллехь йолуш йолчу хин улле метте охьавосса аьлла, цига охьабиссира уьш. ففعل, шега де бохуш дерг дира цо, وبني له عريش يستظل فيه, иштта цхьа тӀехула четар а туьйхира цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу чохь тӀаккха малхах къайлаволуш. ولما أقبلت قريش, и шена дуьхьал лата бохуш болу, ша вен бохуш болу, шен хӀун дайа бохуш болу, бусалба дин ца леладайта, бусалба дин буха даккха, тӀаккха хӀаллакдан арабевлла хилла бохуш болу и мушрикунаш шена бӀаьрг байташ. Цу меттехь, قال النبي صلى الله عليه وسلم, цу меттехь ма элира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم, хӀай везан Дела, هذه قريش, хӀара шеца лата арабевлла болуш болу къурайши бу-кх, قد أقبلت بخيلائها وفخرها, эггара кура хилла болуш болу шайн элашца, шайн кураллица, шайн сонталлица арабевлла хӀорш бу-кх. تحادك, хьоьца дов долуш, хьан дозанаш хедаш, وتكذب رسولك, хьан элча харцош арабевллаш бу-кх уьш. اللهم أحنهم، أحضر حينهم, везан Дела, хӀаллакбе ахь кхеран хан, яцъе ахь, везан Дела, хӀаллакьхиларна чу кхийса ахь хӀорш, элира цо. اللهم, хӀай везан Дела, аьлла кхайкхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, إن تهلك هذه العصابة, хӀара араяьлла хилла йолуш йолу бусалба нехан тоба ахь хӀаллакъяхь, لا تعبد في الأرض, хьуна лаьтта букъа тӀехь Ӏибадат дан саг вуьсур ма вац хьуна, хӀай везан Дела, я мухӀажирунаш, я ансарш хӀаллак ма бе ахь, везан Дела, тахана толам ло ахь тхуна бохуш кхайкхира бохура вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وما زال يهتف بربه, кхайкхучуьнгара юха ма ца воьрзура вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхойкхуш, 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 حتى سقط رداؤه, цунна белшаш тӀера оба охьайожжалц, ши куьг хьала дахийтина, Деле кхойкхуш мохь бетташ вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана чӀогӀа ма кхайкхира иза. Абу Бакар тӀе а веана, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен ницкъ беш оцу тайпана чӀогӀа иза Деле кхойкхуш хенахь, Абу Бакар тӀе а веана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе куьг хьокхуш: حسبك يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم, тоьар ду хьуна хӀинца, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна кхачам бийр болуш бу-кх ахь кхайкхина долу доӀа. قد ألححت على ربك, баа ма ду хьуна хьо Ӏеха деш долчу доӀанах, чӀогӀа доӀа ма де ахь. ЧӀогӀа доӀа ма де ахь, чӀогӀа ма кхайкхи хьо оцу веза хилла волчу Деле, чӀогӀа ма кхайкхи хьо, элира бара Абу Бакара, Дела реза хила цунна. فخرج صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элча ара ма велира, وعليه درع, шен тӀехь гӀагӀ йолуш, тӀейоьхна гӀагӀ йолуш. وهو يقول, ша олуш волуш: بسم الله الرحمن الرحيم. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. Йохор ма ю тоба, йохор ма ю, отур ма ю тоба. Къуръан аят хилла цо доьшуш хилларг. Букъ берзор ма бу цара, бовдур ма бу уьш. Баа ма ду хьуна, къематде ма ду хьуна царна чӀагӀо йина меттиг. Баа ма ду хьуна, и къематде уьш бохур болуш ма ду хьуна, цаьрга Ӏазаб Ӏовшуьйтур долуш ма ду хьуна, бохуш, и аяташ доьшуш аравелира бара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم أخذ صلى الله عليه وسلم يعدل صفوفهم. МагӀаш дӀанисдеш вара иза, дӀанисло, хьо хьалатаӀа, хьо чутаӀа бохуш, эскарш дӀанисдеш вара иза. وأمرهم أن لا يحملوا حتى يأمرهم. ТӀаккха амру дира цо, цхьаммо хӀума ма делаш, ша амру даллалц, ладугӀуш хилалаш аьлла. ثم رجع إلى العريش. Цул тӀаьхьа ша хилла долчу четаре юхавирзира иза. ومعه أبو بكر رضي الله عنه, шеца Абу Бакар волуш. فخفق خفقة, иштта цхьа яйна Ӏабар тар тесира бара вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, наб кхетто аьлла, чӀогӀа наб кхетта а воцуш, семо аьлла, сема а воцуш, цхьа яйна Ӏабар тар тесира цунна, ثم انتبه, цул тӀаьхьа сом иккхира иза. فقال, цо элира: أبشر يا أبا بكر, Кхаъ баккхахьа, хӀай Абу-Бакар. أتاك نصر الله صلى الله عليه وسلم. Хьадеана хьуна Делан гӀо. هذا جبريل, Жабраил-малик хьакхаьчна хьуна, آخذ بعنان فرسه, шен говр юьхь лаьцна а йолуш, шен говр юьхь ургӀа лаьцна а долуш, Жабраил-малик хьакхаьчна хьуна, малайкийн эскарш хьакхаьчна хьуна, 5000 малайк даийтина хьуна Дала вайна тахана гӀон. Уьш 313 бен хилла а вац, цхьаъ бен говр тӀе хууш верг хилла а вац, цхьаъ бен говр ца хилла, 313 гӀашлой, тӀаккха тӀемалой хилла. Амма мостагӀий мел хилла, 1000 тӀемало хилла, 90 говр тӀе хууш волуш волу саг хилла цаьрца. ثم خرج إلى صف أصحابه. Цул тӀаьхьа шен асхьабийн могӀара юккъе аравелира иза. أخذ حفنة من الحصباء. Кегий тӀулгех цхьа буй хьа а эцна цо, ورمى بها في وجوه المشركين. Оцу Делаца накъостош хилла болчу оцу мушрикунийн юьхь тӀе волу тӀулгаш дӀакхуьйсира бохура цо. وقال لأصحابه, тӀаккха шен асхьабашка мохь туьйхира цо: شدوا بسم الله, Делан цӀарца чӀагӀлолуш, элира цо. فكانت الهزيمة فيهم بإذن الله تعالى، ونصر الله عبده وأعز جنده. Дала цу меттехь тӀаккха боккха ма белира, Делан пурбанца кхеран толам а ма хилира, уьш буха а ма буьйхира Дала, Дала шен лайна гӀо ма дира, шен пайхамарна эскарна гӀо ма дира Дала. Цундела Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم، فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. Цу меттехь Дала Ша дайтина долу орца доккху орца долу дера. Бахьанаш леладойтуш Ша волушехь, тӀаккха а Дала и бахьанаш леладойтуш верг, бахьанаш бахьана дина волуш волу Дела Ша вуйла дӀахоуьйтуш юха а сом бохуша, элира-кх Дала: فلم تقتلوهم, аш ма ца байира уьш. ولكن الله قتلهم, хӀетте Ша ма вара уьш байинарг. وما رميت, хьо ма вацара и дӀакхоьссинарг, дӀакхоьссинарг. Иза дӀакхоьссинчу хенахь, ولكن الله رمى, Ша ма вара хьуна дӀакхоьссинарг. ТӀаккха цу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма-хаъара, оцу тӀам юкъахь чӀогӀа хьаьвзина а хилла, цу тӀам юкъахь чӀогӀа хьаьвзина кха Хьамзат хилла, гӀазоте эла, Делан лом. ТӀаккха и берриг асхьабаша летта а хилла цу меттехь, Жабраил малайко хеттира вай Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шуна юкъахь муха бу Бадрангахь тӀом бинарш? Тхуна юкъахь асхьабашна юкъахь сийлахь берш бу-кх уьш», элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Шуна гӀон дайтина хилла долу малайкийн эскарш, валлахӀи, малайкийн эскаршна юкъахь, тхуна юкъахь ма ду хьуна и малайкийн эскарш сийлахь, Бадрангахь дакъа лаьцна малайк ду яра», бохуш, оцу тайпана сийлалла ма кхаьчна тхоьга и Бадрангахь лаьцна долуш долу дакъа бахьана долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо амру а дина, тӀаккха и мушрикунаша فألقوا في قليب, цхьана йоккхачу гӀу чу кхиссира церан декъий. ТӀаккха оцу тӀам юкъахь вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан эскар юкъера 14 саг, 313-нах 14 саг декъала хилла, амма мостагӀех 70 вен а вийна, 69 йисар дина лаца а лаьцна, тӀаккха уьш церан байинарш гӀу чу кхиссичи, оцу гӀу чу кхиссина хилла болуш нахе мохь беттар бохура вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Муха карайра шуна Делан чӀагӀо? Муха карайра шуна Делан чӀагӀо?» бохуш мохь беттар цо. Цу меттехь уллехь волуш волчу Ӏумаро хеттира, Дела реза хила цунна: «Ахь дуьйцуш дерг хезий царна тӀаккха?» аьлла. Вай Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату: «والذي نفسي بيده», шен дегӀ шен кара долуш Делах ша дуй ма бу хьуна: «ما أنتم بأسمع لما أقول منهم», шуна ма ца хеза-кх ша бохуш дерг царел чӀогӀа, чӀогӀа ма хеза хьуна царна ша бохуш дерг аьлла. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу меттехь Дала боккха толам белла. Цара онда къахьегна, мархин бутт хилла иза, пӀераскан де хилла иза, шахӀ Рамадан бутт хилла иза, тӀаккха 17-гӀа де хилла иза, кӀезиг хилла уьш, гӀийла хилла уьш делахь а, цу меттехь Бадрангахь болуш нахана ша шуна гӀо ма делира боху-кх Дала: «وأنتم أذلة», шу гӀийла а долуш, шу гӀийла а долуш бохуш дерг, шу дагардаларехь гӀийла а долуш аьлла маьӀна лаьцна цо цхьаъ, шолгӀа долу цо маьӀна хӀун лаьцна? Шуна орца лур долуш ма вацара ша, шу дегнаш гӀийла ца хиллехь. Цигара хьадаьккхина долу маьӀна муьлха ду? Вай дегнаш царна вай гӀелалла лелаяхь, вай ассой ца леладахь, вай куралла ца лелаяхь, даиман Делан орца хир ду вайца. Веза хилла волчу Дала оцу наха хьегна долуш долчу къин царна Дала диканца бекхам бойла, Веза хилла волчу Дала уьш даржехь лакха а бохийла, Веза хилла волчу Дала оццул хала цара даьккхина хилла долуш долу бусулба дин дайдар ма лойла вайна Дала, даздар лойла вайна Дала. Веза хилла волчу Дала леладан ийман лойла вайна, къахьега ийман лойла вайна, тӀаккха ассой бохучунах лардойла вай. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.